Степан Сивцев Хамалҕа Эбээ Дуомуна остуоруйалара Уһук хоту олорор омуктар остуоруйаларынан Сыалыһар төбөтө тоҕо саллаҕарай Былыыр-былыр сыалыһар балыктартан эрэ кэрэ дьүһүннээх, кус тумсун курдук суптугур төбөлөөх эбит. Кини балыктары барыларын олус диэн сэниир. Миигиттэн кэрэ балык чугас эргин суох, эһигинньиктэр мин күлүкпэр да тэҥнэспэккит диэн чабылыйар. Ааһан иһэр балыктары эккирэтэн тиийэн кутуруктарыттан, лапчааннарыттан ытырар, суптугур төбөтүнэн дьөлүтэ кэйиэлиир, үөҕэр, үтүрүйэр кэмэлдьилэммит. Ону атын балыктар олох сөбүлээбэттэр. Үтэһэтэ туолбут сыалыһары хайдах эрэ уодьугуннаатахха табыллыыһы диэн санааттан балыктар уулуу киирбит аар тайҕа мааны кыыла тайаҕы көмөлөһөрүгэр көрдөспүттэр. Тайах ууну чаллырҕаччы кэһэн киирэн сыалыһар хорҕойор сирин үрдүгэр турунан кэбиспит. Кини баараҕай күлүгэ күн сыралҕаныгар сыламныы сытар сыалыһары этиҥ былытын курдук сабардаабыт. Сыалыһар онтон кыыһыран дьэҥкир уулаах чүөмпэтиттэн чычаас сиргэ устан мөлбөйөн тахсан тайаҕы үөҕээччи буолбут, тайах истэ сатаан баран кыйахаммыт уонна үмүрүк туйаҕынан сыалыһар төбөтүн хаптаччы үктээн кэбиспит. Мантан аанньа эн күлүк эрэ сиргэ саһа сытар буол диэн дьаһайбыт. Онтон ыла Сыалыһар төбөтө онньойбут этэрбэс тумсун курдук мултугур көрүҥнэммит, аарыма кыылтан дьулайбыт саллаҕар төбөлөөх сыалыһар тайах эппит тылларын быһа гыммакка куруутун күлүк сиргэ хоргойор буолбут дииллэр. Дуомуна эмээхсин кэпсээнин быыһыгар сытыы быһаҕынан сыалыһар өрөҕөтүн элийэ сотто, саҥырыатын уонна быарын ороон таһааран эт кырбыыр маска уурда. Кини аттыгар олорор кыыс оҕо сыалыһар төбөтүн сыныйан үөрэтэ көрдө. Бу өрүүскэ кини быйыл 5 сааһын туолла. Икки оторой-моторой сыры-сыллатааҕы бырааттаах Өрүүскэй, тукаам, кэлиий, уолаттаргын оҕолоо, ийэтэ ыҥырарын истэн кыысчаан таһынаа дьиэ диэки сүүрэн күөкэрийдэ. Оҕом сыыһа эбээҕэ сырыттыҥ дуо? Ийээ, эбээ дуомуна наһаа үчүгэй остуоруйа кэпсээтэ. Өрүүскэ, оҕолоргун илдьэ барыы, эбээ дуомуна остуоруйаларын кинилэр эмиэ истиэ этилэр. Дуомуна саҥа көһөн кэлбит ыалга хара маҥнайгыттан күүс-көмө буолбута. Кини Лаамы сахата. Дуомуна саха, дьүкээгир, эбээн, эбэҥки остуоруйаларын бэркэ билэр. Оҕолор эбээлэригэр тиийбиттэрэ дьиэ сөҕүмэр үчүгэй сытынан дыргыйбыт. Эбээ Дуомуна оҕолору олус минньигэс амтаннаах быарын сыатыгар бүтэйдии буспут сыалыһар өрөҕөтүнэн күндүлээтэ. Сыалыһар куобаҕы хайдах кыайбытай? Минньигэстик аһыы олороннор уолаттар «Эбээ, сыалыһар туһунан остуоруйата өссө кэпсээ эрэ» диэн көрдөстүлэр. Чэ маннык, сыалыһар быһый куобаҕы хайдах кыайбытын туһунан остуоруйалыым. Чэ, Истиҥ. Арай биирдэ кытыл устун куобах ыстаҥалаан иһэн, үөһэттэн өҥөйөн көрбүтэ, сүүрүгү утары сыалыһар аа-дьуо устан мөлбөйөн иһэр эбит. «Эй, сыалыһаар, эйигин олус сыылба дииллэр дии. Бу аата эн устан иһэҕин дуу, утуйа сытаҕын дуу?» «Эс, эн сүүрэргинээҕэр быдан түргэнник устар инибин» диэн хардарбыт сыалыһар. «Киһиргээн кирсиҥ быстаарай, хата куоталаһыахха, үрэх баһыгар ким бастаан тиийэр эбитий? Мин баҕас эйин лаппа куотар буоллаҕым». Куобах төһө да кыччаҕарын иһин өйүнэн аатырарын аатырдаҕа, кими баҕарар эһэ да буоллун, Бөрө да буоллун, оннооҕор сиигэни хайа баҕарар албынныыр, угаайытыгар түбэһиннэрэр талааннаах. Кини үрэх кус очоҕоһун курдук эрийэ-буруйа субулла сытарын өйдүү биэрдэ, сыалыһар үрэх устун устан мөлбөһүйдэҕинэ болдьоспут сирдэригэр өр айаннаан тиийэрин суоттаата. Онтон бэйэтэ тоҕойдору быһа түһэн болдьоспут сирдэригэр ким хайа иннинэ эрэйэ суох тиийэбин диэн бигэтик эрэннэ. Күрэхпит саҕаланна да мин хас биирдии тоҕойго тиийээт эйигин үөгүлүөм. Онно тутатына эн бааргын биллэрэҥҥин хоруйдаан иһиэхтээххин, хоруйдаабатыҥ да мин кыайабын. Дьэ, куоталаһыы саҕаланар. Куобах били эрдэттэн толкуйдаабытын курдук үрэх кытылын батыспакка быһа түһэр. Ол гынан баран кини билбэт, бу үрэххэ сыалыһар балык уйгуур элбэҕин. Сыалыһар кыырай халлааҥҥа көтө сылдьар хоптону көрдөһөр. «Хоптоо, хоптоо, көмөлөс эрэ, мин аймахтарбар тиэрдиий дуу, хас биирдии тоҕой анныгар кэтэһэн сытыҥ, куобах кэлэн бааргын доо» диэн үөгүлээтэҕинэ маннабын диэн хардарыҥ диэн. Куобах тоҕойго кэлэн үөрэ-көтө үөгүлүүр: «Сыалыһаар, бааргын доо?» Сыалыһар убайа өрө устан мөлбөйөн тахсаат, «Маннабыын, маннабын» диэн булдьугуруур. Куобах буута быстарынан быһа түһэр, иккис тоҕойго аҕылаан-мэҕилээн кэлэр: «Сыалыһар, ханнаҕыный?» Бу сырыыга сыалыһар балта ууттан былтас гынаат, «Баарбыын» диэн эппиэттиир. Куобах сэниэтэ эстиэр дылы сыалыһара эккирэтэ сатыыр да сиппэт. Итини этэллэр: сэнээбиккиттэн сиэнээйэҕин диэн. Хе-хе. Моҕотой көхсүгэр тоҕо дьураалардааҕый? Дуомуна оҕолору илдьэ тыаҕа таҕыста. Кинилэр Моруоска диэн олус минньигэс отону хомуйдулар. Эмискэ күүстээх тыал түстэ. Чээлэй күөх халлааны хара былыттар сабардаатылар, инчэҕэй хаар хойуутук түстэ. Отонньуттар эргэ үүтээни буланнар онно састылар, үүтээн иһэ хабыыс хараҥа, чүмэчи тоорохойун булан уматтылар, чүмэчи уотугар наара анныттан моҕотой өҥөҥнөөтө. Оҕолоор, моҕотой көхсө тоҕо эриэний? Дуомуна ыйытта. Оҕолор билбэттэр. Чэ, истиҥ. Хара тайҕа баһылыга эһэ арҕах хастан оту, муоҕу таскайдаан, онно сууланан кыһыҥҥы бытархан тымныылары билбэккэ минньигэстик утуйар, саас хаар ууллаан бастакы чалбахтар халыйаннар чырылыы сүүрээнниир кэмнэригэр арҕаҕыттан орҕостон оронон тахсан күҥҥэ сыламныыр. Дьааһыйа-дьааһыйа илин атаҕынан сирэйин ньухханар, саас буолла, кыһыны быһа аһаабакка олус да аччыктаатым, тугу сиэн абыранабын. Эһэ тыа устун нэһиилэ үнүөхтээтэ, тула өттө барыта хаар. Онон-манан тахсыбыт харалдьыктарга күөх от да бычыгыраабыта көстүбэт, былырыыҥҥы отон да тобоҕо хаалбатах, көтөрдөр барытын табыгыраппыттар. Итинник салбыҥнаан иһэн улахан чөҥөчөккө кэтиллэ түстэ. Кыйахаммыт эһэ чөҥөчөгү үлтү кумалаата. Чөҥөчөк көҥдөйүттэн моҕотой ойон тахсаат өрө көрбүтэ кини иннигэр аарыма эһэ багдаллан турар. Кырдьаҕаас, туохха эн маннык уордайдыҥ? Мин уйабын бурайдыҥ, диэн Моҕотой чыбыгыраата. Ээ, кыыһырыма дуу, эн уйаҥ буоларын билбэтэҕим ээ, бөөҕүнээтэ эһэ. Ити мин аччыктаан, ыксаан онолуйабын. Хата эн туох эмэтэ үссэнэрдээх буолаайаҕыный? диир эһэ. Баар, баар, сибилигин аҕалыам. Моҕотой хап-сабар хороонугар сылыпыс гынан хаалла. Хороонун түгэҕэр баар хаппахчытыттан сыалаах мас туораахтарын, араас үүнээйилэр силистэрин таһааран эһэни күндүлээтэ. Эһэ тото-хана аһаан баран иһин имэринэ-имэринэ моҕотойго «Кыра да буолларгын улахан да сүрэхтээх барахсаҥҥын» диэбит уонна моҕотойу көхсүттэн имэрийбит. Ол имэрийбитигэр сытыы тыҥырахтарын суоллара моҕотой саһархай тириитигэр хара сурааһыннар буолан иҥэн хаалбыттар. Ыт уонна сиэмэх оҕонньор. Буутукка ыт оҕотун бэлэхтээтилэр. Туутук убайыныын ыт оҕотун кытары күнү быһа бодьуустаһаллар. Араас сорудахтары толорорго үөрэтэллэр. Ыттарын улахан төбөлөөҕүн иһин Чомоой диэн ааттаатылар. Чомоой соруйдахха истэр, Мас бырахтахтарына сүүрэн бэдьэйэн тиийэн ытыран аҕалар, оҕолору кытары сырсарын сөбүлүүр, үрэн чаҥкынаан өрүтэ көтүөлүүр. Эбээ Дуомуна уолаттар ыты кытары бүөбэйдэһэллэрин сөбүлүү көрөр. Биһиги ыты олус диэн ытыктыыбыт, өрө тутабыт, былыыр-былыр дьүкээгирдэр ыт көлөлөөхтөрө. Биир ыал үрэх устун айаннаан иһэн хонор сирдэригэр тохтоон, тордохторун туруораары гыммыттарыгар бэриэтчит ыттара дэлби мэһэйдэспит. Кини тирии сабыынан тордоҕу бүрүйэ сылдьар кыыһы ырдьыгыныы-ырдьыгыныы сонун түгэҕиттэн соһуспут, кыыс ону сөбүлээбэккэ уордайан ыты тутан ылан маска ыга баайан кэбиспит. Сарсыҥҥытыгар тордохторун хомунан атын сиргэ көспүттэр, ыты кэһэтэ таарыйа бааллыбыт сиригэр хаалларан кэбиспиттэр. Ыт хомойон түүрүллэн сыттаҕына тыаттан арай сиэмэх оҕонньор тахсан кэлбит. Ыты көрөн олус диэн үөрбүт. «Эй, үчүгэй да дьон кэлэн барбыттар. Миэхэ ити ыты сиэтэн сиэтин диэннэр хаалларбыттар». Багдайан тиийэн харбаан ылаары гыммыта ыта быатын төлө тардан куотан хаалбыт. Өөр-өтөр буолбатах, дьонун суоллаан тордоххо тиийбит, эмиэ үрэн моргуйбут. Кыыс тахсан ыты эмиэ баайбыт уонна тордохторун хомунаат көһөн хаалбыттар. Ыт үрэринэн сирдэтэн, сиэмэх оҕонньор дьон тохтуу сылдьыбыт сирдэригэр чопчу тиийэн кэлбит. Ыт кинини дьоҥҥо сирдээн таһаарарын өйдөөбүт. Үчүгэй да ыт эбит, бу сырыыга курбарыга баайыам, оччоҕуна төлө баран куотуо суоҕа. Куругар ыга бааммыт. Ыт төлө бара сатаан туора-маары ыстаҥалаабыт, сиэмэх оҕонньор сүһэҕэ ойбокко охтон түспүт, ыт кинини соспут. Һэ, Маннык соһуллар олус сынньалаҥ эбит, ол гынан баран туора соһуллар табыгаһа суох буолсу. Хата быаны илиибэр баанан сытыам, оччоҕуна ыт миигин түргэн баҕайытык соһон тирилэтиэ уонна дьонугар тиэрдэн биэриэ. Кинилэри барыларын тото-хана сиэм. Быатын илиитигэр иилиммит. Ыт Сиэмэх оҕонньору соспутунан сүүрэн иһэн икки тиит икки ардынан ыстаммыт. Сиэмэх оҕонньор күскэйбит иһэ мастар икки ардыларыгар кыбыллан хайа баран хаалбыт. Кини иһиттэн эрдэ сиэбит дьоно тахсаннар ыты уруйдаабыттар. Ыт буоллаҕына тордоххо сүүрэн тиийбит, этиҥ охсон суулларбыт маһын үрдүнэн төбөтүнэн хойуостаат төкүнүс гыммытта эр бэрдэ уол оҕо буола түспүт. Кыыс кинини көрөөт тутатына таптаабыт, кэргэн тахсыбыт. Онтон ылата олус дьоллоохтук олорбуттар үһү. «Эбээ, сиэмэх оҕонньор манна кэлиэ дуу?» Туутук куттаммыттыы ыйытар. «Ээ, һуох тукаам, сиэмэх оҕонньор чомоойуттан куттаныа буоллаҕа», мичээрдиир Дуомуна. Улар уонна кубалар Күһүн халлаан тымныйан, кус-хаас соҕуруу диэки субулунна. Пэмпээбэ дуомуналыын маҕаһыынтан килиэп ылан дьиэлээн иһэн халлааны одуулуур: «Мин эмиэ соҕуруу көтүөм этэ, кубалары кытары. Оҕом барахсан улар курдук баҕалаах эбиккин. Эбээ, мин улар буолбатахпын дии, эн тоҕо миигин улар курдуккун диэтиҥ?» Пэмпээ ыйытар. «Чэ иһит, былыыр-былыр биир дьыл олус дьыбардаах тымныы кыһын буолбут. Кыстыы хаалбыт көтөрдөр бытарҕан тымныыны тулуйбаккалар тоҥон өлбүттэр. Арай улар обургу нэһиилэ тыыннаах хаалбыт. Саас буолбут хаар ууллуута соҕурууттан кубалар көтөн кэлбиттэр. Урукку кэмнэргэ саас кэлбитин айылҕа уһуктубутун уруйдаан сир-дойду чыычаахтар ырыаларынан туолара бу сырыыга буоллаҕына уу чуумпу, им-дьим. Арай чороҥ соҕотох дэлби дьүдэйбит улар нэһиилэ хааман сүөдэҥнээн кэлэн кубалары көрсүбүт уонна ытыы-ытыы кинилэргэ хайдахтаах курдук ыар кыстык ааспытын кэпсээбит. Кубалар ону истэн олус диэн мунчаарбыттар. Сайын ааспыт, күһүн кэлбит. Кубалар соҕуруу көтөргө бэлэмнэммиттэр. Улар кинилэртэн илдьэ барыҥ диэн көрдөспүт. Мин манна хаалбаппын, кыһын тоҥон өлүөм, сылаас дойдуга барсыам этэ. Ыраах айаны тулуйуоҥ суоҕа, биһигини сиппэккэ хаалан хаалыаҥ диэн кубалар сөбүлэспэттэр. Уларытыыр ааттаһар, хайдах эмэ тулуйуом, эһигиттэн хаалсыам суоҕа, манна хааллахпына кыһыны кыайан туораабаппын, күөххэ үктэммэппин. Кубалар хотуннара буолуммат. Айаммыт уһун, ыраах, эйигин кэтэсиһэ оонньоотохпутуна кыстыыр сирбитигэр тиийэрбит саарбах. Онно биир куба эппит: «Мин улары атахпар быанан баайыам, оччоҕуна син саппай уопсан иһиэ этэ». Кубалар сөбүлэспиттэр, улары куба атаҕар баайбыттар, көппүттэр. Кубалар кынаттарынан биирдэ сапсыннахтарына улар биэстэ сапсынар, сылайдар да онтукатын биллэрбэт. Күн көтөллөр, иккис күннэригэр улар сэниэтэ эстэр, быстан хаалар. Сынньана тохтообуттарыгар муох үрдүгэр сууллан түһэр, нэһиилэ тыынан эппэҥниир. Чэ, Мантан аанньа кыайан көтүө суоххун, диир кубалар хотуннара, манна хаал, быйыл элбэх отон үүммүт, кыһыны туоруур инигин, эһиил төнүннэхпитинэ көрсүөхпүт, чуҥкуйбатыҥ туһугар эйиэхэ маҥан куорсуннары бэлэхтиибин. Иннэ диэт куба түөһүттэн маҥан куорсуннары тоноон ылан улар кынаттарыгар кыбытар, Кубалар лыҥкынаһа-лыҥкынаһа көтөн тахсыбыттар да, соҕуруу диэки түһүнэн кэбиспиттэр. Улар эрэйдээх хатыҥ лабаатыгар олорон кубалары сайыһан дэлби ытаабыт. Күнү быһа ытаабытыттан хаастара, харахтара кытаран хаалбыттар. Сарсыҥҥытыгар тыатыгар төттөрү көппүт. Кыһыны этэҥҥэ туораабыт. Онтон ылата улар харахтара, хаастара кыһыл буолбуттар. Икки гынатыгар кыбытык маҥан куорсуннардаах буолбут. Кырынаас кутуругар тоҕо хара бэлиэлээҕий? Биир сарсыарда уһуктубуттара таһырдьа киһи хараҕа саатыах үүп-үрүҥ буолбут. Тыа мастара, дьиэлэр кырыыһалара, сир, кирилиэс үктэллэрэ барыта хаарынан бүрүллүбүт. Өрүүскэ тахсан хаары кэһэн оймоото, арай көрбүтэ сайыҥҥы дьиэттэн кирилиэс анныгар туох эрэ кыыл суола оһуор үктээбит. «Муодатын» дии санаабыт Өрүүскэ, «бу туох кыыла маннык суоллаата, билбит киһи?» Кирилиэс аннын өҥөйөн көрдө, утары үп-үрүҥ эттээх-сииннээх, кылгас атахтаах, уһун моойдоох, оччо улахана суох, төгүрүктүҥү кулгаахтаах кыра кыыл ойон тахсан чорос гына түстэ, Өрүүскэ соһуйан кэннинэн чугуруйда. «Өрүүскэ, куттаныма, ити кырынаас, хата кэл, чэйдэ ис уонна кырынаас туһунан остуоруйата иһит» Утары дьиэттэн кирилиэһин харбыы сылдьар эбээ дуомуна ыҥырда. Чэйдии олорон остуоруйатын саҕалаата. Арай биирдэ, били, улар кубалары кытары соҕуруу көтө сатаабыт сылыгар, сут дьыл буолан ойуурга сир аһа үүммэтэх. Кыһын бытархан тымныы түһэн кыыллар аччыктаан, тоҥон ыксаабыттар. Кырынаас хоргуйан нэһиилэ хааман иһэн тордоҕу көрбүт, Ыксаабыт кыыл тордох үрдүгэр ыттыбыт уонна буруо тахсар үөлэһигэр олорон иттибит, сылаас салгыҥҥа сыранан утуктаабыт. Ол кэмҥэ тордоххо оҕонньор киирбит, кырынаас уутун быыһыгар тыаһы истэн соһуйан сыыһа хамсанан аллараа курулаабыт да, итии уулаах солуурчахха чолкунан хаалбыт. Абытайдаах ыарыыттан орулуу түспүт, оҕонньор түргэн үлүгэрдик кырынааһы солуурчахтан ороон таһаарбыт. Ол кэмнэргэ кырынаас хараҥа кугас өҥнөөх эбит. Итии ууттан түүтэ барыта ньылбы барбыт, сыгынньах кыһыл этэрэ хаалбыт. Оҕонньор ону көрөн аһыммыт. Собус соҕотох олоробун чуҥкуйабын, кырынаас миэхэ ыалластын, доҕор буоллун, син тыыннаах дууһа аттыбар баара ордук буоллаҕа. Оҕонньор кырынааһы бүөбэйдээн, ачаалаан, аһатан-сиэтэн атаҕар туруорбут, кырынаас урукку түүтүн оннугар үүп-үрүҥ түү үүммүт. Кини күнү быһа оҕонньор бултаан аҕалбыт аһын сии-сии күөлэһийэ оонньообут. Оҕонньор күчүмэҕэй кэмнэргэ туһаныам диэн саха атыыһыттарыттан атыыласпыт арыытын туос тууйаска ууруна сылдьар эбит. Арай биирдэ тууйаһын хаппаҕынаһан көрбүтэ, иһитэ кураанахсыйа быһыытыйбыт. Арыытын тобоҕор кырынаас сытыы тиистэрин суоллара көстөллөр. Оҕонньор уордайбыт, кырынааһы кэһэтэргэ санаммыт. Бултуу барбыт аатыран тордохтон тахсыбыт, бэйэтэ буоллаҕына ыраах тэйбэккэ тордох ааныгар баар хайаҕаһынан кэтээн көрбүт. Көрдөҕүнэ кырынаас уҥа-хаҥас көрүтэлээн чолоҥноот, тууйа сиигэр дьылыс гыммыт. Оҕонньор сыбыдыйан киирэн үөт түрэх маһылбыт. Кырынаас чуор мугутаан оҕонньор сыбдыйарын истибит тойон тахсыбыт. Оҕонньор үөт түрэҕинэн кырынааһы хаптаччы саайаары охсубут, кырынаас халбас гынан биэрбит. Хоруолаах үөт түрэх кутургун төбөтүн эрэ таарыйбыт. Түөкүн баара, мин эйигин бэлиэтээтим, мантан аны мин суолбун быһа түһүмэ, хаһыытыы хаалбыт оҕонньор. Онтон ылата кырынаас кутуругун төбөтө хара буолбут. Бэргэн уола Бөтөс туһунан остуоруйа Таһырдьа хаар да хаар, икки күн устата тохтоло суох хаар түстэ. Оҕолор аҕалара дьиэ аттыгар хаары күрдьэн үрдүк сыыр оҥордо. Туутуктаах Пэмпээ сыыртан күнү быһа хатыыскалыы оонньууллар. Биирдэ Пэмпээ дьиэҕэ сүүрэн киирэн аҕатыгар кэпсээтэ: «Аҕаа, биһиги улахан баҕайы туох эрэ кыылы көрдүбүт. Хап-хара түүлээх куоска аҕа». Аҕалара таһырдьа тахсан суоллаан көрдө: «Оо, оҕолорум барахсаттар кииһи көрбүккүт. Кииһи сииллэр дуо?» Пэмпэ ыйытар. «Эс суох, киис тириитин булчуттар ыарахан сыанаҕа туттараллар. Аҕаа, миэхэ сааҕын уларсыаҥ дуу?» диэн ыйытар Пэмпэ. «Тоҕо чыычаах? Кииһи ситэммин ытан ылыам этэ уонна тириитин туттараммын эбээ дуомунаҕа саҥа тэлэбииһэр ылыам. Пэмпээ, кыра оҕоҕо сааны биэрбэттэр, сатаан ытыаҥ суоҕа. Оччоҕуна миэхэ ох саата оҥорон биэр. Эйигин туох эмэ кыыл сиэри гыннаҕына мин кинини ох саабынан ытыам, эйигин быыһыам. Ыал ийэтин таба тыһынан этэрбэс тигэргэ үөрэтэ киирбит эбээ дуомуна Пэмпээ кэпсээнин истэ олорон эттэ: «Оҕом барахсан олох бөтөс булчук курдук буолууһуккун. Ол кими эбээ? Чэ, иһит, Лаамы байҕалын кытылыгар биир ыал олорбут, кинилэр уол оҕоломмуттар, Бөтөс диэн ааттаабыттар. Аҕалара бэргэн сорсуннаах сонордьут, байанайдаах булчут эбит. Кыһыны быһа хара тыаны кэрийэн, күндү түүлээҕи хото бултуур. Ол гынан баран аттыларыгар били сиэмэх оҕонньор уола Сиэмэх Салыҥхай диэн күтүр улахан киһи олохсуйбут, кини сирэйэ балык салыҥын курдугунан бүрүллэ сылдьар эбит. Ол иһин Салыҥхай диэн хос ааттаабыттар. Ити күтүр улахан киһи булчут сохсотугар иҥнибит кыыллары уоран ылан сиэн кэбиһэр идэлээх эбит. Бэргэн биир сарсыарда оҕотун эмтэрэ олорор кэргэнигэр этэр: «Мин Сиэмэх салыҥхайы кытары кыргыһа бардым. Сүгүн олордоруттан таҕыста, чааркааннарбар, туһахтарбар иҥнибит булпун уорар, сотору бэйэбитин сиикэлэрэ хаалла. Бэргэн мырааннары туораан үрэххэ тиийэр, көрдөҕүнэ оҕонньордоо эмээхсин балыктыы сылдьаллар. Оҕонньор ыйытар: «Хайа диэки айаннаан иһэр киһигиний?» Сиэмэх салыҥхайдыын кыргыһа бардым. Чэ, бастаан күүскүн көрдөр, ити мин быһыппын, өрө көтөҕөн таһаараҥҥын кытылга уур эрэ. Бэргэн үйэттэн оҥоһуллубут быһыты көтөҕөөрү өҥдөҥнөтөн көрбүт да кыайбатах. Ээ, ыт күүһэ күүстээх барахсан сиэмэх салыҥха хайдах кыайаарыгын? Хата алдьархай тахса илигинэ дьиэлээ диэн оҕонньор сүбэлиир. Бэргэн ону истиэ баара дуо, барбытын курдук бара турар. Эмискэ чысхаан тыал түспүт, тула өттө тумарык буолбут Бэргэн тыалы утары нэһиилэ хааман үрдүк мыраан анныгар тиийбитэ, улахан баҕайы холомо турар. Холомоҕо киирбитэ холумтан иннигэр биир арбайбыт баттахтаах эмээхсин багдаллан олорон, үөт түрэҕинэн чоҕу булкуйар. Сиэмэх салыҥхай манна олорор дуо? Манна, хоруйдуур эмээхсин, ону тоҕо ыйыталастыҥ? Кини үтүө аатыгар анаан-минээн күөн көрсө кэллим. Ээ, дьиэ, сотору бултаан кэлиэ диир эмээхсин уонна буруолуу сылдьар үөт түрэҕи бэргэҥҥэ уунар. Маны салаан ыл, уолум тоҥон кэллэҕинэ наар оннук гынар, оччоҕуна тоҥмута ааһар уонна умайан сыыгыныы сылдьар үөт түрэҕи бэргэн айаҕар батары биэрэр. Бэргэн тылын сиэтэн саҥатыттан матар, оннук мучумааннана сырыттахтарына икки өттүгэр биирдии эһэ эһэни кыбыммыт. Сиэмэх салыҥхай киирэн кэлэр, бэргэни көрөн үөрэн ымах гынар. «Мээ, бу биир эһэни сүлэ охсоот сиэн кэбис, миигиттэн түргэнник сиэн бүтэрдэххинэ тыыннаах хаалыаҥ, хе-хе». Уонна биир эһэтин Бэргэҥҥэ кыыратар. Бэргэн нэһиилэ аһаран биэрэр, эһэтин саҥа сүлэн бүтэрэрин саҕана сиэмэх салыҥхай хаалларыммыт эһэтин хайыы-үйэ сиэн бүтэрэн салбана олорор эбит. Пахы, холоон да сордоох эбиккин, Бэргэни кум-хам тутар, уостарын иҥиир сабынан хам тигэр, муннугар хоболору ыйыыр уонна ампаарга таһааран көхөҕө ыйаан кэбиһэр. Хас да сыл ааһар, бөтөс улаатан, аҕатын курдук байанайдаах булчут буолар биирдэ ийэтиттэн ыйытар: «Ийээ, аҕам аатын умнан кэбистим, ким диэн этэй?» Бэргэн диэн этэ, ийэтэ тамныйан ылар. Сиэмэх салыҥхайы кытары кыргыһа барбыта да сураҕа суох сүттэ, тыыннааҕа өлбүтэ биллибэт. Ийээ, мин аҕабын көрдүү барыам. Аҕатын суолун солоон үрэххэ тиийэр, көрбүтэ оҕонньордоох эмээхсин быһыттарын көрө сылдьаллар, оҕонньор ыйытар: «Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһигиний, ханна баран иһэҕин?» Лаамы кытылыгар аатырбыт сураҕырбыт бэргэн уолабын, сиэмэх салыҥхайтан аҕам дьылҕатын ыйыта баран иһэбин. Быһыппын эһиэхпин тиэрэ тэбэн көмөлөс эрэ, көрдөһөр оҕонньор. Бөтөс тиийэн үөт талахтан оҥоһуллубут быһыты биирдэ туура тэбэн кэбиһэр. Балтараа күүстээх эбиккин ол хайа анныгар турар холомоҕо тиий, оҕонньор ыйар. Бөтөс холомоҕо киирбитэ, арбайбыт баттахтаах эмээхсин такырыйбыт тарбахтарынан оһох күлүн булкуйа олорор. Эн кимҥиний, тоҕо кэллиҥ? Мин Бэргэн уолабын, аҕабын көрдөөн кэллим. Хе-хе-хе, ону салыҥхайтан бэйэтиттэн ыйытар диэн эмээхсин диир эмээхсин уонна буруолуу сылдьар үөттүрэҕи бөтөскө уунар. Маны салаан ыл, уолум тоҥон кэллэҕинэ наар оннук гынар, оччоҕуна тоҥмута ааһар. Бөтөс кыымынан ыһыахтана сылдьар үөттүрэҕи хапсабар харбаан ылар да хардырҕаччы ыстаан көмүрэтэн эмээхсинин Эмээхсиҥнии тибиирэр, арбайбыт эмээхсин куһаҕан баайытык кыланаат чөҥөчөккө кубулуйан хаалар. Ити бириэмэҕэ икки өттүгэр икки эһэни кыбыммыт сиэмэх сылаҥхай киирэн кэлэр. Нохоо, бу эһэни мин иннибинэ сүллэххинэ тыыннаах хаалар инниттэн охсуһуохпут, хойутаан ньылбылаатаххына бэйэҥ буруйуҥ. Бөтөс сиэмэх салыҥхай кыыраппыт эһэтин хабан ылаат, тириитин саралыы тардар уонна оһох иннигэр быраҕар. Салыҥхай куоттарбыт кыыһытыгар часкыйан ылар уонна балаҕанын эркинин көҥү көтөөт очуос үрдүк хайа үрдүгэр ыстанан тахсар. Бөтөс да киниттэн хаалсыбат. Дьэ күөн көрсөр кэммит кэллэ, ким бу тааһы дьөлө тиҥилэхтиир эбитий? Инньэ диэт сиэмэх салыҥхай тааһы тиҥилэхтиир, кини атаҕа бэрбээкэйигэр диэри тааска батар киирэр. Бөтөс тиҥилэхтиир, атаҕа тобугар диэри батары киирэр. Кур курдарыттан ылсаннар бэйэ-бэйэлэрин очуостан түҥнэри анньа сатыыллар, үс түүннээх күннээх түүнү быһа тусталлар. Үһүс күнүгэр Бөтөс сиэмэх салыҥхай ытарчалыы туппут илиилэриттэн мүччү көтөн тахсан утарсааччытын өттүктээн хайа үрдүттэн аллараа кыыратар. Сиэмэх Салыҥхай үлтү түһэр, этин кыырпахтара тирии кынаттарга кубулуйан көтөн хаалаллар. Бөтөс иһиттэҕинэ арай ампаар иһигэр хобо тыаһыыр тиийэн, өҥөйөн көрбүтү көхөҕө уостара ыга тигиллибит киһи ыйанан турар. Бөтөс сытыы быһаҕын сулбу тардан таһааран киһи уостарын тигиитин быһа баттыыр. «Эн кимҥиний?» «Мин Бэргэммин. Аҕаа, мин эйигин ирдээн кэллим» инньэ диэт Бөтөс аҕатын көхөттөн уһулан хааһахха хаалыыр уонна сүгэн дьиэтигэр илдьэ барар. Дьэ итинник Пэмпээн эмиэ хаһан эрэ аҕаҥ иэдээҥҥэ түбэстэҕинэ бөтөс курдук тиийэн быыһыаҥ турдаҕа. Дуомуна Пэмпээни сүүһүттэн сыллаан ылла. Суор тоҕо хараный? Эбээ, суор тоҕо хараный? Атын көтөрдөр бары араас дьүһүннээхтэр дии, Туутук эбээ дуомунаттан ыйытар. Суор даҕаны былыр атын дьүһүннээх эбит, тоҕо билигин харатын кэпсиим. Чэ, истиҥ. Былыыр-былыр суор уонна хаар эбэ дьукаахтаһа олорбуттара эбитэ үһү. Ол кэмнэргэ кинилэр араас дьэрэкээн, көрүөххэ кэрэ дьүһүннээх эбиттэр. Күн-дьыл ааһан иһэр сылтан сыл кырдьаллар, дьэрэкээн өҥнөрө өлбөөдүйэн, устунан кылбаа маҥан буолбуттар. Биирдэ хаар эбэ суорга этэр: Сотору саас буолуо, көтөр кынаттаах бары олус кэрэ дьүһүннэниэхтэрэ, оннооҕор кубалар тумсулара атахтара хараараннар атыттар харахтарыгар быраҕыллаллар. Арай биһиги эрэ мыылай маҥан дьүһүннээхпит. Кырдьык даҕаны, диир суор, ким да биһигини таба көрбөт. Оччоҕуна маннык гыныахха, хаар эбэ толкуйдуур. Бэйэ-бэйэбитин кырааскалыахха, бастаан эн миигин, онтон мин эйигин. Суор тутатына сөбүлэһэ охсор. Кынатыттан куорсуну туура тардан ылан ыһыырынньык хоруотунан биһэр уонна хаар эбэ түөһүгэр биир эбири түһэрэр, онтон өр да өр толкуйдуур хайдах гынан хаар эбэни кэрэ дьүһүннүүбүн диэн. Хас биирдии куорсунун итинник кичэйэн оҥордохпуна наһаа уһаан хаалыам, киэһэ хараҥаран хаалан миигин сүгүн киэргэтиэ суоҕа. Онон манан эбирдээтэхпинэ да киниэхэ барсыа диэн толкуйдаат, абына-табына эбирдэри түһэрэр уонна бүтэр. Оо, олус да тубустуҥ! Өрө көтөн тахсан тыалга охсуллан куур, ол кэннэ миигин киэргэт. Хаар эбэ халлааҥҥа көтөн тахсан күөл килэгир мууһун үрдүнэн көтөн иһэн бэйэтин мөссүөнүн көрөн отой астыммат. Дьэ бээ, мин да иэстэһэр инибин дии саныыр. Көтөн кэлэн суор аттыгар түһэр. Хайа төһө үчүгэйдик киэргэппиппиний? ыйытар суор. Лахсыйа олоруохпут доо, күн киирэрэ кэллэ, кэл манна, бу таас аттыгар тур уонна хараххын сим. Эттэхпинэ биирдэ көрөөр. Суор хап-сабар кэлэн сымара таас анныгар турунан кэбиһэр, хаар эбэ ыһыырынньыгы ылар уонна сымара таас үрдүттэн суору хап-хара хоруонан бүтүннүүтүн саба ыһар. Көр эрэ эн миигин күн аҥаара киэргэтэн сордоммутуҥ, онтон мин эйигин көрүөх бэтэрээ өттүгэр киэргэттим диэт хаар эбэ тус хоту көтөн бара турар. Онтон ылата хаар эбэ тус хоту, суор тиийбэт сиригэр олорор. Онтон суор барахсан кыһыннары-сайыннары хып-хара. Куобах саһылы хайдах албыннаабытай? Пэмпээлээх туутук Чомоойу илдьэ моҕотойдуу бардылар. Чомоой тыа быыһынан моҕотойдору эккирэтэ сылдьан сылбах анныгар хорҕойо сытар куобаҕы үргүттэ. Куобах кутталыттан алааска ойон таҕыста. Бу алааска урут дьон олорбуттар. Куобах ыттан куотан иһэн көрбөккө өтөх оҥкучаҕар түһэн хаалла. Чомоой оҥкучаҕы өҥөйөн туран үрэн моргуйда. Куобах ыксаан муннукка симилиннэ, уолаттар аҕылаан-мэҥилээн сүүрэн кэллилэр, куобах олорорун көрдүлэр, Пэмпээ куобаҕы оруу оҥкучахха киирээ гынна да дириҥ диэн чаҕыйда. Туутугу харабыллата хаалларан баран Өрүүскэни көмөҕө ыҥыра дэриэбинэҕэ сүүрдэ. Эдьиийдэрэ кэлэн оҥкучахха түстэ, куобаҕы кулгаахтарыттан өрө ыйаан үөһэ таһаарда. Куобах барахсан бастаан утаа төлө көтө сатаата, онтон үтүө киһи илиитигэр киирбитин билэн кулгаахтарын ньылатан, өрүүскэ илиитигэр налыйан хаалла. Дьиэлэригэр аҕаланнар уйа оҥордулар, аҕалара үрэх кытылыттан иирэ талах быһан аҕалан куобахха бырахта. Куобах өгдөҥнөөн кэлэн талаҕы кэбийэн барда. Туутук куобаҕы өрө көрө олорон ыйытта: «Эбээ, куобах уоһа тоҕо манныгый?» Тирии имитэ олорор дуомуна туутук диэки көрдө уонна «Чэ, манна кэлэн аттыбар олоор, мин куобах туһунан остуоруйа кэпсиэм». Арай биирдэ куобах уот оттон ас буһарына олорбут, ойууртан саһыл сыбыдыйан тахсыбыт. «Эй, кыччаҕар, тугу буһардыҥ?» «Маарыын мэччийэ сылдьар табаны бултаабытым, ону буһара олоробун» диэн элэктээбит куобах. «О-хо-хо-хо-хо!» саһыл соһуйбут. «Табаны хайдах бултуурга хата үөрэт эрэ. Үөрэтэн бөҕө буоллаҕа, хоруйдуур куобах, мэччийэ сылдьар табаҕа үөмэн сыбдыйан тиий уонна улаханнык да улаханнык үөгүлээ, таба соһуйан буут быстарынан ыстаныа да, маска атыллан өлөн хаалыа. Сөп, сөбүлэһэр саһыл, табалыы бардым. Хайа анныгар тыа саҕатыгар мэччийэ сылдьар табаны көрөн оргууй аҕай сыбдыйан тиийэн туох баар күүһүнэн хаһыытаабыт, таба өмүрэн Ходьох гына түһээт буута быстарынан хайаны өрө сүүрбүт, саһыл хайыай куобахха төннүбүт. «Хайа булдуҥ?» куобах ыйытар. «Ээ, суох» хоруйдуур саһыл. «Хаһыытыы сатаатым да табыллыбата куотан хаалла». «Оо, дьэ, холоон да булчут эбиккин» баһын быһа илгистэр куобах бэйэтэ буолана күлэн тоҕо барымаары илин атаҕынан айаҕын саба туттар. Табаны да кыайан куттаабат бэйэлээх, мин курдук хаһыытаан бытарыппытым буоллар тутатына сүрэҕэ хайдан төйтөс гыныа этэ. Саһыл куобахтан олус диэн дьулайбыт уой да уой, кутталлаах кыыл эбит куобах, арай миэхэ итинник үөгүлээтин, сүрэҕим хайа баран өлөн хаалыам дии, бээрэ мин мантан тэскилии тэскилээбитим ордук буолсу. Уонна куотан кутуруга куйбурус. Куобах ону көрөн иэрийэ-иэрийэ күлбүт, олус күлбүтүттэн үөһээҥҥи уоһа хайдах ыыра хайдан ыыра баран хаалбыт. Онтон ыла куобах уоһа куобах үөһээ уоһа итинник буолбут.